tidak ditolak. Satu malam satu Rajab sudah terlewat. Kemudian malam nisfu Sya'ban, bulan yang akan datang. Kemudian malam Jumat, ini terulang setiap minggu. Kemudian malam Idul Fitri, kemudian malam Idul Adha. Nah, malam hari ini kita berada di malam Jumat, malam di mana Allah mengabulkan doa-doa kita. Maka tampulo kita berkumpulan di sini. Ujar ulama-ulama kita, bila tak kumpul 40 lalakian, sama di situ ada seikung wali. Nah, di sini berapa lalakian untuk kumpul? Nah, banyak benar, berapa tangguk matanya nih. Banyak. Jadi kita berdoa di sini diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita bersama-sama berdoa, mudah-mudahan perkumpulan kita malam hari ini menjadi sebab Allah ridha lawan kita dunia sampai akhirat. Perkumpulan kita malam hari ini menjadi sebab Allah mengabulkan hajat-hajat kita pada taat. Perkumpulan malam hari ini menjadi sebab Allah menyelamatkan kita pada taat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian rahimakumullah. Di dalam perjalanan Isra wal Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam, banyak yang dilihat oleh baginda Nabi, di antaranya wa ra'a rajulan yasbahu fi nahrin min damin yulqamul hijarah faqala ma hadha ya Jibril qala hadha mithlu akilir riba. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat seorang lelaki yang berenang di dalam sungai darah. Mulutnya dilempari dengan batu sehingga berdarah mulut dan mukanya. Amat menyedihkan keadaannya. Maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, "Apakah gerangan yang diumpamakan dengan perihal orang ini wahai Jibril?" Jibril berkata, "Inilah bandingan siksa buat orang yang suka memakan riba, mengambil harta orang tanpa hak, atau menghisap darah manusia, mencari untung di atas kesengsaraan orang lain." Ini dilihat oleh Rasulullah. Ada orang berkunjung di sungai darah. Di sini aja sudah meririget ya. Darah tuh bau apa ya? Ganyir. Bau ganyir. Bau amis. Coba kita cium darah. Ganyir baunya. Meririget. Ini bananang. Ngerti lah bananang. Bakunyong. Ini orang nih bakunyong di sungai darah. Kayak apa meririgetnya lih? Bakunyong, habis itu ada tukang tawak pakai batu. Inya sambil bakunyong di sungai darah, ditawaki pakai batu, ditawak. Bahkan apa namanya? Muntungnya tuh dikanai batu. Tok. Benanang di sungai darah sambil ditawaki orang pakai batu. Ngeri siksaannya. Betakonlah Nabi kita kepada malaikat Jibril, ini orang nangapa salahnya? Maka Jibril menjelaskan, ini adalah perumpamaan siksaan orang yang lagi hidup. Mereka senang dengan riba. Mereka katuju dengan urusan riba. Apa arti riba ya? Yang disebutkan oleh Nabi kita, kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Setiap hutang piutang yang di dalamnya ada mengambil untung, mengambil manfaat, maka itu namanya riba. Contoh, menghutangi orang plus pijat. Nah, pijatnya itu riba. Ayo aku mau hutangi ikam duit, nah tapi uruti dulu belakang kok. Nah, nang urutinya itu riba toh. Karena ambil untung daripada hutang piutang tadi.
Makanya dulu Imam Abu Hanifah itu beliau pernah menghutangi orang. Tiba-tiba sidin berjalan, arinya liwar panasnya. Lalu sidin benaung di bawah umbayang rumah orang nang sidin menghutangi orang itu. Pahamlah? Contohnya misalnya rumah ini, rumah nih ulun ada menghutangi duit di rumah nih. Lalu ari panas. Tiba-tiba ada umbayang dari rumah itu naung jadinya. Benaung sidin di situ. Pas sidin tahu pada ini ampun orang, pada ini artinya rumah orang nang dihutangi, langsung sidin berjauh. Kenapa sidin langsung berjauh? Aku aja sidin takutan kalau aku mengambil manfaat dari hutang nang kuhutangkan tadi. Jadinya aku tak gawe riba. Kan sampai di situ tuh pian lah. Sampai di situ Imam Abu Hanifah takutan. Ya rasanya rumah bang, rasanya rumah lah. Muka ada rumah anu to pohon to. Manakah antara dua? Rasa-rasanya rumah bang. Cuma umbayangnya aja itu ditakutani sidin kalau ku jatuh ke dalam riba. Apakan lagi sawat mengambil untung, bujur-bujur untung, jelas bener ribanya pian. Kamu mau aku mau hutangi 1 juta, pas bayar 1.200.000. Ongkos mahadang, riba. Atau kada bepandir tapi memberi isyarat, riba juga. Tuh, kawan mau hutangi 1 juta tuh paham-paham lah. Paham-paham lah tuh riba juga. Mau capai paham-paham lah. Atau misalnya gaya memaksakan kehendak, riba juga. Kawan jar, gini ipang aku tulak ke sana. Jar kawan aku aur, kada kawan menggini ipian. Mailah menggini kawan kada hakon. Jar kawan aku ni aur ke apa lagi? Tuh, ingatlah aku mau hutangi semalam. Kan ikam tahu hutang lawan aku. Ayo, gini kada ka ikam. Riba karena mengambil manfaat dari hutang. Hati-hati lo pian. Bila hendak mau hutangi orang nang lillahi ta'ala, jangan macam-macam. Pokoknya niat kita menghutangi orang menyamankan umat Rasulullah, itu aja sudah. Amun kawa pang hidup tuh jangan tahu hutang. Mun kawa dimanapun kita berdiam hidup jangan tahu hutang. Itu tuh prinsip kita. Kalaupun harus tahu hutang jua, lakas-lakas bayar. Kalaupun harus tahu hutang jua, cuma mun kawa jangan tahu hutang hidup ni lah. Habib Ali selalu mendoakan waqdi dainal madinin, ya Allah lunasiakan hutang orang nang tahu hutang. Itu didoakan oleh Habib Ali karena Habib Ali paham manusia ini banyak nang terjebak hutang. Bahkan ada yang gali lubang tutup lubang. Gali lubang. Gali lubang digali, menggali lubang untuk menutup lubang. Tertutup sudah lubang yang lama, lubang baru terbuka. Gali lubang, tutup lubang. Ayo gali lubang tutup lubang, kayak itu aja tuh buli-buli. Gali sebuting, tutupi sebuting, gali pulang. Gali lubang tutup lubang, nyaman lah. Kada nyaman. Hidup tuh nyaman dari bisi hutang. Walau makan sederhana, jarum iram, ikan asin sambal lalap. Walau baju sederhana, asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal sehat jiwa raga dan juga hutang tak punya. Itulah orang yang kaya. Hidup kada ada hutang tuh nyaman. Sugih pian hidup kada ada hutang. Sugih, pemun hidup ada hutang. Kada nyaman. Hanyar je berabah hanya nyandarkan kepala. Cagat mata ke atas tabayang dan muha tukang tagih hutang. Kayak apa hendak hidup bahagia?
Nah, makanya nanya mantu hidup jangan berhutang. Jangan berhutang tumun kawa kayak itu. Mudahan nah hadir di sini nama nata lilit hutang lakas lunas. Nah, mana penyaringnya mami nakan Pak. Udah tawa gadis. Kadanya nyamanan orang bisi hutang biar. Ya walaupun berhutang tuh boleh-boleh aja, kada ada masalah. Cuma mau kawa tetap jangan berhutang kayak itu. Nah. Sesakit-sakitnya hidup disandang aja, jangan berhutang. Munya kawa, munya kada kawa lagi, ayo berhutang. Kawin boleh lah berhutang, boleh. Siapa manangat, asa ada kesepakatan aja. Jar biniannya jujuran 35, jar lakiannya aku 15 jadi isi duit. Kada jebinannya, yang penting cinta kita bertemu di pelaminan. Yang penting kita bisa bersanding di pelaminan. 15 juta duit pian, aku hutangi 20 jutanya. Boleh, siapa manangat. Ulun terima menikahi Aluh Dangkak binti Utuh Karbus dengan mahar 35 juta dibayar kredit. Boleh. Hai. Saksi sah, ada apa? Boleh bayar kena, jangan kada bayar. Jujuran tuh boleh hutang, yang penting dibayari. Bininya sanang, kesepakatan ada, iya sudah kada apa-apa. Tapi sebagai laki wajib membayari, jangan makalane. Ini mentang-mentang sudah jadi bini, lu marayo-rayo lagi. Ya paele umanya purunnya mau hutangkan aku. Iya. Janji bini janji bahari kayak apa? Pian bahari hendak berhutang. Lah kok jadi kuhutangi ya? Demi cinta kita janji bini kan. Banyak untuk bahari, banyak eweh ini kan sudah terasai macam-macam tuh diikhlaskan gin ajar. Jangan tuh, udah baik lah laki nang kayak itu. Wajib dilunasi itulah. Nah, atau tambahannya lagi ingatakan ini namanya hendak kawin. Duit jujuran tuh buntung jangan dihabiskan lah, jangan dihabiskan. Misalnya orang memberi ipian 35 atau 40, lalakiannya memberi simpani 5 juta kah, simpani gasan ikam bibinian nang hendak kawin atau yang akan dikawini lagi. Orang lakiannya menjujur jaka 40 misalnya 5 juta simpani. Kenapa yo? Berkah duit jujuran tuh luar biasa pian. Satu keberkahannya apa? Bila laki garing tuh beobat kada ampe-ampe, obati pakai duit jujuran. Di mah guru jadi colok lah duit jujuran tuh diminum makan. Kada kayak itu. Duit jujuran ini tukarakan ke obat. Rajin-rajin beobat kan duit laki, kada mau ampe-ampe. Nang ini minta resep dokter tapi bayarnya pakai duit jujuran. Itu insya Allah lakas mampihakan dia. Jadi salah satu penyembuh garing supaya sakit tuh lakas ampe itu pakai duit jujuran. Insya Allah ampe pian penyakit apapun. Mon bibinian pangguru jarnang garing. Kayak apa? Nah tawam tuh ini nyata lakinya mah nang garing nih. Amon bibinian nih paling nyaman tambahnya garing 3 kali sehari. Andaki duit Soekarno Hatta 3 lembar di dahi tampeh garingnya tawar sapohon. Maunya bibinian nih garing rata-rata kada berduit rajin. Rata-rata kada Jepang beritaan. Nah andaki tiga kali sehari mah andaki 3 lembar Soekarno Hatta ampe ham garing. Iya kajal. Iya benar, binian ini tahu benar di duit. Bahkan ada bibinian ada uang abang disayang, tak ada uang abang ditendang. Jangan kayak itu biar tak duitan lalu. Naudzubillah min dalik bisi bini nama tak duitan. Ih ngeri. Anyaram laki datang pakai capiko. Storan.
pai jadi bibini nangka itu. Janganlah di sini kada ada bang, di sini kada ada. Tawam di rumah. Orang laki datang tuh sebagaimana naulun sampaikan, laki datang tuh disantaikan dulu inya, diulah relax dulu awaknya. Naik kakan inya ke rumah. Sudah naik inya ke rumah, hanyar pian begematan menenangkan inya. Hanyar batakon, anak inom napa pian, tiha, kupia, susu isa. Nama napian hendak. Aku aja nyalaki nomor 3 aja. Iya nyalaki yo cari hual taros. Mau nyembini. Kadang mau kadang dasar lugatnya kayak itu beturang. Ano teh kah bahasa kita normal di sini tihah di sini. Kupiah, susu isah. Jadi aku nomor 3 aja nyalaki. Iya nyalaki juga. Ada pandir urang kayak itu cilai serlugatnya kayak itu. Lugat mana kayak itu rajanya barabai ke kandangan kah? Nah lugat kayak nanti aja kupiah kandangan rasanya. Nah, anu kandangan rasanya tihah aja. Artinya teh kah kayak itu. Kupiah itu artinya kupikah aja. Bahasa orang kalau kupikah nah kupikah itu. kupikah aja, jangan dipikah aku aja. Susu pulang BS lalu anu bertambah ke sini susu isah di situ. Isah tuh umum lah. Isah tuh umum mau bibini mau lalaki bisa ngaran isah. Bisa toh. Makanya hati-hati pian mun bemalam toh. Anu jersey di yang ini masuk ke rumah acil. Anu ikam yang aja guring lawan imah situ aja. Guring lawan imah aray ya dan lawan imah dikirane mahlena kah atau mahda kah atau siapa. Sekalinya be masuk ke kamar hahar bulu betis tebel. Sekali dijangok siapa kau aja mahda aja aku mahlan aja. Hati-hati pian imah tuh multifungsi. Bina menjapai bulu betis pas menjaga bulu betis. Hati-hati ya, pas mahlan. Hati-hati banget. Anu je yang aja nyebelah bagang ikam je kedusah lan imah lan idah aja ya. Dikirane anu dah liati ka siapa ka sakali japai sama begundul pulang kepala. Siapa kau aja aku dahlan jasa kau. La ilaha illallah. Nah mau juga gini nek. Ada yang bisi bini na kayak itu lapah dia. Dah kembali ke kisah hutang tadi. Mun kawa hidup jangan tahu hutang. Tapi mun kada kawa kada ayo cuman lakasi dibayari bila berhutang tuh pian. Lakas bayar. Karena ada 5 nang disuruh oleh Nabi bacapat. 1, Nabi menyuruh bacapat bertobat bila terjatuh dalam dosa. Kita tuh terjatuh dalam dosa, lakasi bertobat. Wayah mana kita terjatuh dalam dosa, lakasi kita bertobat. Sebagaimana suruhan Nabi kita, ittaqillaha haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Nah, perintah Nabi yang kedua, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Iringilah perbuatan jahat dengan perbuatan baik. Tamhuha, niscaya perbuatan baik itu menghapus kepada jahat. Pokoknya di mana kita terjatuh dalam maksiat, lakasi kita bertobat. Mata kita nih melihatin haram, lakasi melihatin yang baik-baik supaya dosanya hilang. Misal mata kita sudah menikmati yang haram, lakasi kita melihati tulisan Quran, lakasi kita melihati tulisan kitab-kitab ilmu agama, lakasi kita maitihi muhatuan guru. Karena memandang muhatuan guru itu luar biasa. Nabi menyebutkan dalam hadis sahihnya wa nadharuka
ila wajhil alimi khairun laka min alfi farasin tasaddaqta fi sabilillah. Engkau memandang kepada muhanya orang alim itu lebih baik bagi engkau daripada basodakoh 1000 ikung kuda di jalan Allah. Seikung kuda 20 juta kali 1000 20 miliar. Basodakoh 20 miliar masih ada yang lebih baik daripada itu. Apa? Ma'itihi muha orang alim. Ma'itihi ja. Ma'itihi apalagi jadi bini sidin. Untung benar toh. Ini nang ma'itihi muha aja nang kayak itu nah. Apalagi jadi bini sidin seikungan diitihi, kenal banget pahalanya. Nah maka marilah berlomba-lomba mengambil berkat wan tuan guru kayak itu nah. Artinya tuh kayak itu. Bini ulun ada tuh. Ulun santai aja ada apa-apa. Tuh orangnya ada di hadapan. Itu yang baju putih, yang pakai cadar hirang di muka. Itu bini ulun, bini pertama. Memang bini pertama. Siapa madahan bini kedua? Bini pertama, bini anom. Itu bini anom. Memang anom orangnya. Kayak apa buan pian nih maham. Ulun sudah padah tadi waninya, artinya jolon bila ulun manggayai pian di majelis kada apa-apa lo kok. Nah, ada apa aja, santai aja, ada wasarek, ada berjanji tadi. Nya ulun nih panggaya, jadi ulun gayai jetaros kayak gitu. Ulun nih panggaya, nyaman pian bisi laki panggaya tuh kada mau stres. Mun bisi laki kaku banget, membeteng jadi laki. Apa jam bini? Oh aja kayak itu aja. Apa ada de lalu nang anuannya mulan ulun ni ulun gayai itu bang dah. Maka kadang-kadang nani gayai ya bisa salah anggap. Nggih. Ulun ni orangnya panggaya pang, ada kawa ada begaya pian. Besar mulai lahir panggaya kayak apa? Mulai lahir panggaya dah. Nah kawa behimat pian nyuruh ulun serius kada pacang kawa serius. Besar mulai tuangannya mulai dalam parut panggaya kayak apa? Kada boleh ja talalo belulucu jar. Kada ulun ni kada belulucu kada cuman dasar lulucuan kayak apa? Mulai tuangannya dalam parut kakak itu udah kayak apa lagi? Nako maampihi ajal dah. Allah ya Rabb. Mana kisahnya tadi yuk? Hanang disuruh bacapat tadi kan terjatuh dalam perbuatan dosa lah kasih bertobat. Mbah itu nang kedua bila datang waktu sholat lah kasih sembahyang di awal waktu. Tuhan disuruh oleh Nabi bersegera. Nang ketiga apabila ada bisi anak bibinian orang hendak sudah lah kasih ngawinakan. Jangan belalambat karena anak bibinian tuh fitnahnya ganal. Inya munnya behintalu pian kata kau ditutup-tutupi 9 bulan tepang ma'arif. Mending 9 bulan musiah kayak Imam Syafi'i kayak apa? Mamanya Imam Syafi'i itu berapa nabatianan? 4 tahun pian. Musiah pang si bibin ini sama mamanya Imam Syafi'i batianan 4 tahun kayak apa? Kan lapahnya menyandang. Cuma insyaallah kada ada lagi pang orang di dunia yang kayak mamanya Imam Syafi'i. Satu-satunya orang pilihan di dunia dipilih oleh Allah meniankan seseorang selama 4 tahun cuma mamanya Imam Syafi'i. Nah ini bibinian ini kan aibnya ganal. Aibnya bibinian tuh ganalnya luar biasa. Jadi mun sudah bejadian bengkak tuh bang. Ada kawan ada maulah dipadahkan masuk angin ya. Nya mau masuk angin nah ada nama rujak tahu lah. Nya mau masuk angin gitu. Lain babnya masuk angin. Ibarat masuk angin juga angin lanji wara membuat ke dalam tuh. Nah, ini bibinian. Makanya mau ada orang hendak dilakasi ngawinakan para kuitan yang bisa anak bibinian. Jangan bertele-tele Anda. Ketika ada orang ingin dengan anak Anda, ayo permudah perkawinannya. Jangan urusan jujuran aja tapi hawal kada jadi. Biarkan mereka sudah saling mencinta. Ayolah dukung. Bijaksana sikit lah.
Bisa juga bahasa Melayu lah. Ayo bijaksana sikit lah. Jangan kalian halangi cinta mereka. Jangan gitu. Rami juga bahasa Melayu lah. Ulun siang tadi di lawan kakanak bahasa Melayu tak rosinya. Nah, sikit je saya makan je. Tak payah banyak je. Sikit je. Jadi menular-nular juga. Sawat je ulun 5 hari tak kawan kakak itu habis bahasa upin-ipin je ulun. Boleh ke kampung timbul hendak ke WC kada ke WC lagi. Aku mau ke tandas ya. Tandas jadinya. Ada lagi ke WC ke tandas jar. Rame juga bahasa Melayu ni lah. Rame ya Allah ya Rabbana. Ujar habar pada tuan orang Melayu ni dasar kalwa juga. Ujar kayak itu kan kayak di Malaysia tuh ada spesial kampung kalwa. Ada kayak di Perak, daerah Perak. Itu ulun hendak diundang tuh sebulanan di sana. Tapi ulun kadang memberi jawaban belum kan. Jadi sebulanan ya Ustadz di sini jar. Di sini orang kalwa berataan semuanya Ustadz. Asa anu jupang ulun kakaina dulu julun kayak itu. Sebulanan pian disuruh di Malaysia. Sini parak lah orang Malaysia yo. Parak aja lah. Parak pakai lewat Batam kah? Lewat Batam lah. Bahasa di Pontianak tuh bahasa Melayu juga tuh. Bahasa wadah kami itu kakak itu tuh bang dah. Memang gaya-gayanya ada lah, gaya Malaysianya dikit, cuman itu ayunannya terlalu lah. Ayunannya. Makanya bila di sini di Sungai Luar tuh bang musuhnya. Bila berceramah di Sungai Luar seneren guru aja. Wah aja kok ya pai. Orang kaluan di Sumatera satu jok diemen. Napa kisahnya? Seneren ya bilangnya hotel belaratan cara mas seneren ya. Seneren tuh aja ku orang wadah kami nang kayak itu. Napa guru aja dasar nang datunin yang mulai hari sini aja. Nah ya tuh cuman awetnya bahasanya tuh lah. Padahal sudah generasi ketiga, generasi keempat, cuma bahasanya tetap awet. Namun di Tembilahan sini kan masih campur aduk bahasanya. Bahanu ada nang kalawetnya. Namun nang di sana tuh bilang dasar rata-rata. Pa tambahmu aja. Siapa tambahmu? Tambah tuh kawan. Siapa kawanmu? Siapa tambahmu aja. Sorangan je aku aja. Nih apa makan ngene kada bersusudu aja. Susudu tuh bahasa orang tua. Wah ini bahasanya sindok. Susudu tutulin bahasa orang tua. Ditambilahan tak pakai sekali ya susudu. Aja kok parah pada dari kalua tambilahan gini. Bahasa susudu masih. Nah cuman orang tambilahan nang kada tahu mana yuto nang kada tahu semalam tuh. Apa guru aja mana yuto? Nah mana yuto tuh hujan labat. Hujan labat tuh mana yuto? Nah mana yuto jarinya artinya liwar labatnya hujannya. Itu bahasa kalau juga mana yuto tuh. Cuman kalau ulun menyimpulkan mungkin mana yuto itu diambil dari kamus Jepang. Karena orang Kalua Bahari lawas dijajah oleh Jepang. Itu kemungkinan mana yuto tuh mungkin Jepang. Mana yuto gitu. Napa tadi mengawinkan anak bibinian bila ada nah hendak imbah itu napa lagi ya nanti disuruh balakas manggawi pardu kipayah secepatnya. Jadi sudah orang tuh jelas pada mati lakasi jadi gawi pardu kipayahnya. Nang kalima balakas bayar hutang bila sudah jatuh tempo lakasi bayar hutang. Kita nang bahutang disuruh lakasi bayar. Orang nang mahutangi disuruh mahadang sampai jatuh tempo. Dan dalam mahutangi jangan mengambil manfaat karena ini bisa menjadi riba. Di akhir zaman ini ujar Rasulullah, kalaupun umat Nabi ini kada tagawi riba minimal karena dabunya.
Ulun pernah mendengar salah satu ulama besar di tanah Banjar membacakan itu, dan beliau menjelaskan kayak apa karena dabu riba itu kayak apa. Kalau kita kada tagawi riba, minimal kata beliau kita kena debunya riba. Kayak apa debunya riba pian? Sidin memahamakan di situ, ujar Sidin, debunya riba ikam umpat manabung di tempat riba. Umpat manabung di tempat riba itu hukumnya karena dabu riba. Makanya kita nih di akhir zaman sulit doa terkabul, sulit kita hendak jadi wali. Kenapa? Gawian kita banyak talanggar aturan Allah. Maka pulanglah kita jadi pikiran nih, hendak menabung di rumah kalau kau dinaiki maling, menabung bawah tanah lah kau kada ingat andakannya, hendak maandak di punggur nior tuh dipunggal atasnya, tabuk di dalam, ulahkan wadah duit, belah hendak nyimpani duit naik ke atas. Memang tuh aman daripada maling, tapi lapah naik ke atas lu hendak buat duit. Ada orang nyimpan duit di atas punggur nior pian. Nior tuh dipunggal kalau atasnya, jadi tabuk situ sidin buat miliaran duit buat dalam pohon nior. Maling dah tahu mana maling takal. Dikira maling duit tuh dalam kamar, tahu ke di atas pohon nior. Ada juga orang kasusugihan menyimpan duit buah tanah, kada ingat lagi. Jadi banyak kakanakan bermainan di perumahan, bermain-main-main, tabuk tanah, ada duit berbungkus-bungkus dalam plastik. Ada yang sudah hancur, ada yang sidin kada ingat lagi mau matak di mana. Kan ada tuh orang kasusugihan, duit di patah-patah di mana-mana. Lalu kita berpikir di rumah resikonya kalau kok kamalingan. Mau kada mau. Akhirnya kita pun umpat maanda di tempat yang aman menurut pandangan dunia, tapi menurut pandangan agama itu kena debunya riba. Umpat kita menabung juga, umpat kita membuka juga, bisi angkanya juga. Ini kena debu, maka transaksi kita ini pasti mau kada mau kena. Inilah kita di akhir zaman kena debunya riba. Tapi ngarannya dabu, ngarannya dabu, beberasihannya nyaman aja. Beda lawan karena licak. Karena licak, apalagi nang lunau gitu. Lunau ngate lah kalau lunau. Lunau tuh ada gubangan kayak itu, ada lubang. Itu lunau banget, kayak paling lunau tuh model kayak linak, tanahnya tuh linak, ibarat di riripi mentimun, anda ki kacambah, anda jadi sambal pecal gitu. Tuh lunau. Itu lunau ngarannya itu. Amun nakanang itu kan sulit menghilanginya. Tapi kalau kena debunya tuh nyaman aja istighfarannya. Maka orang menggawi riba ini pian dinyatakan perang oleh Allah. Allah tuh menyatakan perang cuma dengan dua golongan. Satu, yang diperangi oleh Allah orang yang memusuhi wali-walinya Allah. Man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi, kata Allah. Siapa yang memusuhi lawan waliku, maka aku nyatakan perang dengan inya. Abah guru sekumpul tuh banyak orang yang memusuhi sidin. Lagi hidup banyak orang yang kada katuju lawan sidin. Sudah meninggal bang, tetap banyak yang kada katuju lawan sidin. Gara-gara ngintu aja akhirnya ini macam-macam dituduh orang sidin. Tapi ketahui aja orang yang kada katuju lawan wali, maka itu orang dimusuhi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mun hendak tarasai bermusuhan Tuhan, musuhi wali Allah taala. Pasti bermusuhan Allah. Yang kedua, yang dinyatakan Allah langsung bermusuh, walladzina yuharibunallah, pasti orang ini dimusuhi oleh Allah Subhanahu wa taala, orang yang melakukan gawian riba. Itu dinyatakan dimusuhi. Makanya lihat tipian. Orang yang menggawi praktik-praktik riba itu hidupnya kada pernah bahagia. Camkan aja kata-kata ulun.
Dimanapun orang nang menggawi praktek riba, kada pacang bahagia. Kesahnya bisi duit banyak, tapi hatinya kada pernah merasa tenang. Kada pernah. Duit banyak bisi, ulihan ma anak akan duit. Jadi lintah darat, ma isapi darah orang. Tapi hatinya kada pernah bahagia. Sekarang ulun betakon non pian, apa gunanya hidup di dunia kalau hati kada pernah bahagia? Adalah gunanya. Kita cari hidup tuh bahagia kada? Biar paribahasa rumah halus, pembasuhan lantai paring, tapi makanan iwak karing, tapi kawa kuring. Bagus kada? Bagus. Hatinya bahagia. Orang nih rumahnya lantai paring, makanan iwak karing, tapi selalu tak kurihing. Berarti bahagia hatinya. Ada orang rumah mewah, mobil mewah, fasilitas serba mewah, tapi perasaan di dalam rumah kaya dalam neraka. Pilih pian Anda hidup mana? Mau miskin tapi bahagia, atau mau mewah tapi sengsara? Pilih. Hendak nama nabian? Kalau ulun hendak sugih tapi bahagia. Itu kan ada dalam pilihan guru wejar. Nah iya, maksudnya ulun mula pilihan sorangan. Ada mau kalah. Kehendak kita tuh memang hidup kita nih sugih, cukup, anak baik, barataan, pasangan soleh-soleha semuanya. Bagus. Apa nanti kehendaki ada. Rumah nyaman di rumah tangga nih. Damai, kada pernah bakalahi, nyaman, tentram. Kehendak kayak itu, Pang. Hendak nukar motor ada duitnya. Hendak nukar mobil ada duitnya. Hendak mengganti rumah ada duitnya. Ada terus. Kehendak tuh kayak itu, Bang. Tapi ternyata nasib kada sama. Nasib kada sama kita. Ada orang yang diberikan Allah Ta'ala rumahnya sederhana tapi bahagia. Ada yang diberi Allah Ta'ala rumah kayak istana tapi sengsara. Wala'iyadzubillahi min dalik. Ayo. Maka dari itu, bisa-bisalah kita hidup di dunia ini mencari kenyamanan batin kita. Mencari kenyamanan batin. Salah satu supaya batin kita nyaman, jangan berurusan dengan riba. Dan itu sudah pengalaman pian. Kalau kawa pian menukar-nukar apa aja, jangan kredit karena itu jadi pikiran. Jadi pikiran. Kalau kawa menukar-nukar tuh kontan. Kalau kawa. Kalau kada kawa ya sudah kredit. Tapi ingat, kredit ini maulah pikiran kita sakit. Sakit pikiran. Kada kerasaan apalagi nih, hendak kiamat nih nah, setahun rasa sebulan, sebulan rasa seminggu, seminggu rasa sehari, sehari rasa sejam. Sebulan tiap tanggal 15 bayar kredit sepeda motor. Tiap tanggal 15 bayar kredit. Kada kerasaan hanyar bayar pulang. Hari ini bayar tanggal 15, kada lawas kipik tanggal 15 pulang. Kada kerasaan tanggal 15 pulang. Kada kerasaan tanggal 15 pulang. Minik kada kepala pian. Minik. Maka dari itu mun kawa hidup nih jangan berurusan dengan urusan nang kayak itu. Kawa jangan berhutang hidup nih. Terus kita jalankan hidup kita seadanya aja. Jangan berhutang, ibarat hendak menukar jua nang kontan kayak itulah. Adalah guru ja amalannya supaya kada tuh hutang. Ada, jangan berhutang. Itu amalannya. Itu lain amalan guru we ingin tahu jar. Supaya pian jangan tuh hutang, diantaranya amalkan imbah maghrib, imbah subuh baca doa, Allahumma inni a'udzubika apa? Baca minal khubusi wal khaba'is, gitu kan? Ah ya ingat dah. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhul wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Imbah maghrib sekali, imbah subuh sekali. Bila mengamalkan doa itu jamin hidupnya akan terlepas daripada hutang. Itu amalan dari Rasulullah. Kenapa lagi amalannya? Ada doa dari Imam Haddad. Kalau kada khilaf doanya Imam Haddad. Iya Imam Haddad. Amalkan setiap selesai sholat fardu membaca doa ini.
Bagi anda-anda yang terlilit hutang, bagi anda-anda yang sudah terlanjur berhutang, supaya hutangnya lakas lunas, amalkan doa nih. Tiap selesai sholat fardu, amalkan membaca doa nih. Sikit je, cuma 3 kali je. Setiap selesai sholat fardu 3 kali je. Amalkan ini ya. Apa doanya? Oh, bismillahirrahmanirrahim. Napaleh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rahman ad-dunya wal akhirah. Nah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rahman ad-dunya wal akhirah. Ya Allah, ya Rahman ad-dunya wal akhirah wa rahimahuma. As'aluka rahmatan tughnina biha ar-rahmati man siwak. Allahumma qfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwak. Allahumma qfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwak. Allahumma qfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwak. Mungkin situ aja doanya. Ulun boleh kira. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rahman ad-dunya wal akhirah wa rahimahuma, nas'aluka rahmatan tughnina biha ar-rahmati man siwak. Allahumma qfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwak. Allahumma qfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwak. Allahumma qfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwak. Amalkan setiap selesai salat fardu. Hutang berapapun, ampun pian banyaknya, pasti akan dilunaskan oleh Allah Ta'ala. Ada lagi amalannya supaya lekas lepas daripada hutang. Amalkan sehari sholawat 500 kali. 500 kali. Kalau kata khilaf dalam riwayat tuh ada man shalla alayya, kata Nabi, 500 marratin. Man shalla alayya kulla yaumin 500 marratin lam yabtakir abadan. Siapa yang setiap hari bersolawat wan aku 500 kali, jamin hidupnya kada mau miskin. Jamin hidup kada mau miskin. Jadi muntah hutang, pian amalan solawat 500 kali itu insya Allah dipermudah Allah untuk bayar hutang. Dan yang paling penting diperhatikan, saat Anda ingin berhutang, niat dalam hati hendak bayar. Nyatakan telah. Pokoknya bila berhutang niat hendak bayar. Bila pian niat kada hendak bayar, seumuran kada pacang kau bayar. Aku jar berhutang nih nama akalani waraah. Maramnya kerja aku bayari. Seumuran sampai mati pian kau bayar. Karena niat makal. Kalau orang bujur-bujur niat baik, bila berhutang niat hendak bayar, insya Allah dipermudah oleh Allah Ta'ala. Insya Allah dipermudah. Paham kalian? Paham. Nah ini dilihat oleh Rasulullah waktu malam Isra Mi'raj. Nabi melihat orang berkunjung di sungai darah sambil ditawaki pakai batu. Ini merupakan salah satu bagian daripada siksaan orang yang memakan riba. Karena ada pulang tambahannya siksa yang lain bagi pemakan riba. Seperti karena parutnya digonol pada rumah, parutnya transparan, di dalam parutnya itu guliyatan tadung, kalajengking, namanya kitinya. Wala'iyatubillahi min dalik. Mudah-mudahan kita barataan terhindar daripada perbuatan riba ini. Mudah-mudahan kita selamat barataan dunia sampai akhirat. Majelis malam hari ini mudah-mudahan nang hadir semuanya qabul hajat, hajat dunia maupun hajat akhirat. Selamatan barataan dunia akhirat. Namana hutang mudahan lakas lunas. Nang mana nang kada hutang mudahan jangan hutang. Nang mana sugih mudahan tambah sugih. Nang mana na belum sugih mudahan jadi sugih. Apapun yang dikehendaki mudahan kabul. Amin ya rabbal alamin. Ini yang dapat ulun sampaikan. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata ulun salah, jangan disimpan di dalam hati. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti, karena itu kada ada gunanya. Bapak bersimpan di jarum dalam peti, kada ada guna pian. Kaganalan wadah. Enggih situ genlah. Nah, ulun sampaikan burung irian, burung cendrawasih. Cukup sekian dan terima kasih. Burung irian, burung cendrawasih, burung merpati, burung dara, burung buburak, burung bantiung. Itulah nama-nama burung itu.
Buah rambutan, buah langsat, buah durian, buah papakin, nah, buah salak, buah jambu. Nah itulah nama-nama buah gitu. Iwak namanya itu deh. Iwak sapat, iwak lele, iwak haruan, iwak baung, iwak toman. Ya, itulah nama-nama iwak gitu. Ini Anda dapat sampaikan, minta ridho minta halal. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.